Au cœur du Mali, en Afrique de l'Ouest, dans la région de Mopti, se trouve un village ancien au bord du fleuve Niger, Seg. Là-bas, les maisons sont faites de banco, les ruelles sont de la terre rouge battue, et les femmes bambara portent des pagnes indigo nouées avec grâce. On y entend les tam-tams le soir, les enfants jouer au cerceau et les vieux discuter à l'ombre des baobabs. Le fleuve Niger est l'âme du village. Il nourrit les pêcheurs bozos, les rizières, et il garde ses secrets. Fatou avait 18 ans. Fine, élancée, la peau couleur miel dorée par le soleil, les yeux noirs profonds comme un puits. Elle vivait avec sa mère et sa petite sœur Aïcha, dans une case simple mais propre, au quartier Koungani. Tous les jours, Fatou aidait à piler le mil, laver les habits au fleuve, préparer le tôt avec sauce d'arachide. Elle souriait peu, parlait peu. Mais chaque nuit, elle disparaissait. Au début, sa mère pensait qu'elle allait voir une amie. Mais chaque fois que le coq chantait, Fatou revenait, les pieds mouillés, la robe froissée, et un regard comme venu d'un autre monde. Aïcha, sa sœur de 12 ans, fut la première à douter. Une nuit, elle la suivit en cachette. Elle vit Fatou marcher pieds nus, traverser les ruelles vides, saluer un chien errant d'un geste machinal, puis s'enfoncer dans les herbes au bord du fleuve. Arrivée à la berge, Fatou posa un petit caillou blanc sur l'eau, murmura des mots qu'Aïcha ne comprit pas, et plongea. Elle ne remonta pas. La petite resta figée. Elle courut prévenir leur mère. Mais à l'aube, Fatou était revenue, comme si rien ne s'était passé. Ce que personne ne savait, c'est que Fatou n'était plus tout à fait humaine. Elle était mariée à un esprit des eaux, un djinn nommé Kumba, que les anciens craignaient autrefois. Un roi invisible qui régnait sous le fleuve. Fatou avait été offerte à lui dans sa petite enfance par sa propre grand-mère, en échange de la fertilité du village. En grandissant, l'esprit l'avait réclamée. Chaque nuit, il la prenait. Sous l'eau, Fatou portait des colliers de perles, des bracelets en écailles, elle dansait pieds nus sur un sol de coquillages blancs, dans un palais aquatique éclairé par des poissons-lanternes. Kumba était beau, grand, à la peau lisse comme l'onyx, les yeux dorés comme le soleil couchant. Il ne parlait pas. Il fixait. Et Fatou obéissait. Mais Fatou souffrait. Elle aimait sa famille, son village. Elle voulait rester. Alors elle tenta de fuir. Une nuit, elle refusa de plonger. Ce fut le début du malheur. Le lendemain, les pirogues ne purent sortir. L'eau était noire. Des poissons morts flottaient. Un bébé tomba malade. La terre se fendit autour du puits. Les anciens dirent, l'esprit est fâché. La